Naaiv ninh mborqv norm jaax. Hitv ninh jiex jouh. Jiex jouh hitv. Tengx dangh. Siou jouh naaiv dauh wuom siou bun oc. Siou jouh ndie naaic. Naaiv ninh jouh biangh. Napv zaangc yaac zeiz, doz nyuonh yaac zeiz, qiux zong taux qiux zong dongc, zong dongc nzanc deix kuaax yunh zeiv, kuaax nyuonh fuqv gueiv kuaax. Dorngc zong weic dorngc taux zeiz zong, zong dongc yaac zeiz kuaax nyuonh fuqv kuaax dorqv fuqv kuaax jueiv, oix sienv zeiz cong-mengh yaac zeiz lienh leiz kuaax. Haac dongc yaac zeiz binc zeiv kuaax dauh zuangx, oix sienv zeiz cienh kuaax cingx daaih gueic. Yaac zeiz jaax-ziouv ziangh zinh yaac zeiz fangx, jaax-ziouv weic ziangh zinh daaih fangx cing. Jaav kuaax yamc, jaav kuaax yamc yongx weic zaangc jiuh daaih. Kuaax weic noic daaih, noic daaih qiex siang-siouc nzuonx zaangc buoqc guei naaiv jiuh kuaax loz lorngx, jiuh kuaax nyaangc. Torqv kuaax fuqv yaac torqv kuaax fuqv mbuoqc nzoih yienh taux, yienh dorh zengx fuqv kuaax jiuh zaangc daaih. Yienh taux weic jiuh dauh yaac zeiz kuaax winh noic, se nyienh yaac zeiz buoqc tiqv fuqv kuaax zeiz. I weic weic fiuv sai naaiv mengh hoc fai, dingc zeiv zuangx zienh naaiv njiec zieqv, njiec zieqv zingh henc. Ziouv nyienh yaac nzauh, yaac zeiz sai yaac yie, yaac zeiz naanh duqv zeiz jouh kuaax taux siouv duangc. Naamh nyienh siouv hungh yaac zeiz mbongc bienh zeiv, nyungc nyienh yaac zeiz nyungc zaaiv jouh biem mbongc kuv kuaax. Yie nyaangh weic yiem gong naaiv fiou duqv zingx, fuqv-gueix jiem kuaax taux minc zinc, taux mungc zuangx zienh naaiv nzoih fuqv youc, fuqv kuaax yaac zeiz faix noic weic yienx gueiv winh. Mv sai weic jouh zienh naaiv nzoih yongh houc, daaih jaa yaac zeiz yuangh houc weic qiux jouh kuaax. Jiuc dauh yaac zeiz zuangx cingx nzoih zoix weic, se nyienh yaac zeiz fiou louc weic taux kuaax, taux kuaax dorngx. Qiux taux linh dorngh weic fuqv-gueix, fuqv yaac zeiz fuqv jin doz, linh kuaax yaac zeiz daaih miuc qiux jouh kuaax. Baac jaa yaac zeiz liemh duangh weic noic yienx, noic yienx taux, fuqv-gueix yaac zeiz kuaax naamh yienx taux nzoih. Jouh duqv yaac zeiz kuaax naamh daaih yienx dorv, dorngh tin yaac zeiz jiu baav ziouv nyienh lorngc, ziouv nyienh nyaangh. Napv zaangc yaac zeiz jiu dauh daaih yietv mbongc, mbongc jin zeiz, mbongc jin yie nyaangh winc leiz, winc leiz yangh. Jiu dauh duqv jin zienh kuaax, zienh yie zieqv, yaac zeiz fiem duangh yaac zeiz duqv jin zaangc winh nyaangh. Buonc zouv yaac zeiz, buonc zouv yaac zeiz nyeic sai weic yaac zeiz nzoih yienx jiex, yienx yaac zeiz yienx baav fuqv kuaax jiu baav lorngc, jiu baav nyaangh. Jouh kuaax weic sai yie nzoih buoz qiex, yangh siouv nzuonx daaih zipv daaih zeiz jiu baav lorngc, yangh siouv jiu yaac zeiz zipv daaih jiu baav nyaangh. Torqv kuaax yaac zeiz buoqc mouv nzoih buoz qiex, fuqv-gueix yaac zeiz kuaax naamh jiu baav lorngc, jiu baav nyaangh. Mv sai yaac zeiz jouh dauh naaiv nzoih buoz qiex, dorngh tin yaac zeiz, dorngh tin yaac zeiz jiu baav ziouv nyienh lorngc, ziouv nyienh nyaangh. Taux mungc yaac zeiz tin jien nzoih jiu nzuonx, jiu nzuonx yaac zeiz kuaax jaang naaiv jiu baav lorngc, jiu baav nyaangh. Yienx kuaax jaa, yienx kuaax jaa finh weic nzoih yienx taux, yaac zeiz baengh zouv zeiz buoqc guei naaiv jiu baav lorngc, jiu baav nyaangh. Yie nyaangh yaac zeiz buoqc zoix yaac zeiz jiu dauh siouv, mv sai yaac zeiz jiu taux weic jiu baav lorngc, jiu baav nyaangh. Mv sai yaac zeiz dorngh tin jiu baav, jiu kuaax dorh, fuqv-gueix jiem kuaax zeiz jiu baav lorngc, jiu baav nyaangh. Jiu duqv yaac zeiz cong-mengh yaac zeiz jiem kuaax dorh, sai nyienh yaac zeiz njien hei weic, yaac zeiz ziouv njien youc, cin jiem maanc nyaanh weic zaangc yaangh hanc. Yaac zeiz nzuonx daaih oix mungc kuaax naamh, yaac zeiz yietc dorh jiem. Baeqv baaix weic tin dien mungc jiu nzuonx, kuaax naamh kuaax nyouz weic mungc nzoih gueix. Torqv kuaax yaac zeiz buoqc mouv nzoih yienx taux, liangx siouv yaac zeiz, liangx siouv yaac zeiz